Si Claude Tamo po. Orasyo Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ang mapagmalasakit ay pami, lalapit kami keko kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keko ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal a kasakitan kaya kami, at may kakamate na karing dakal ataw. Adwan mingeni keko ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsyat me kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi ing sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo loring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mo loring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, at inggawan dayti ay makasalikot, at bukod mong paraking kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi loring doktor, nurses,
at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyulaw karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ro, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi Loret ang miyawa no, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo Loret ang lilingap karelo. Pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang mayaw na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaop kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Mikabyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayra na kami king pamagbayong loob at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos, emo sana pisawiling aklis mi keko, king kagulangan mi, nunebagkos mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virhen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino, Virgen de Lourdes Singkabetican. Luklok tamo po. Maya payabak po kaya katamungan, iya betalo king kaya katang panalangin kaniting miso, ding kapasalamatan na yayampang do, di Mr. and Mrs. Florentino Mercado, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mrs. Fe and Dolalia and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Remigio Mercado and family, Mar Juan and family, Chito Carreon and family, Roger Arceo and family, Dennis and Yoli Pineda and family, Rodolfo and Lilia Pineda, Purificacion Miranda, JP and Tay Huico and family, Pascasio Pineda and family, Adelina Yalong paraking kayang birthday, Intes Rivera and family, Felipe Pineda and family, at Pasensya Timog and family. Manalangin tamo mo naman para king malagwang kapaldanan do, Ri Robert Josephson, Dr. Agnes Salvador, Jervy Maningas, Fe Olalia, Johanna Carmona, Chofilo Enriquez Jr., at Mark Russell Pineda. Makanyan mo naman iyabetala king panalangin tamo, ding special intentions do, Ri Arnel Terado, Janet Terado, Arjanel Terado, Dr. Imelda S. David, Lita David Dumlao, at Ino Soriano. Para ka rin kapatid tamong mayangubye, manalangin tamo para kingalanganggang kapayapan do, Diligaya Arceo, Jesus Balagtas, Rosita Larmen, Emilardo Yalong, Roberto David Dumlao, Proscrifina D. Yumul, Felix S. David, Socorro S. David, Christopher Carreon, Arlene Dahuan, Zenaida Palma, Elza Zulueta, Lucrecia Regala Castillo, Emmanuel Soriano, Carmelita Pineda, Crescencia Manalang, Camruzi Delia de Jesus, Benito and Francisca Luzong, Modesto Putico Luzong, Marcos and Lourdes de Jesus, Ponciana de Jesus, Alfredo and Corazon Galura, Amor Galura, at ding sablang kaladwa king purgatorio. Talakad tamo po. Sablang anak ng Diyos, lukso kayo king
pasul ka ring tupa, karela pe pakitya, inganghel na ninggino, kayo tatakot, masayang balita ko, mi bait yang ening benging, kalapagligtas yun. Sablang anak ning Diyos, lukso kayo king tulang, uling mi bait ya i Jesus, manalangin tamo, pasalamat kingid pa, salamat ko mi bait ya i Jesus. Munta kayo ka rin, tanda ka ni tiyay ni, bingot makakera, makabalot king lamping, king syudad ng David, karin king Bethlehem, sulong munta na kayo, dalawan niya inggino. Sablang hanap ning Diyos, lukso kayo king tula, uling mi bait ya i Jesus, manalangin tamo, pasalamat kingid pa, salamat po mi bait ya i Jesus. O banalayid pa, puso mimit nung saya, sinlagya king biyeni, ing talaning bayong biye, karing sablang tao, karing sablang lelangan, mag-ari kapayapan, mag-ari katuliran. Sablang hanap ning Diyos, so kayo kinulang, mi bait ya i Jesus, manalangin tamo, pasalamat kingid pa, salamat po mi bait ya i Jesus. Pasul ki marangle, magpasul ka ring tupa, karela pe pakitya, inganghel na ninggino, kayo tatakot, masayang balita ko, mi bait yang ening benging, kalapagligtas yun. Sablang hanap ning Diyos, lukso kayo king tula, uling mi bait ya i Jesus, manalangin tamo, pasalamat kingid pa, salamat po mi bait ya i Jesus, salamat po mi bait ya i Jesus. King lagyo ning ipampo ning anak ang po ning Espiritu Santo, Amen. ing grasya ning ginutang Yesu Kristo, ing lugod ning Dios, at ing pamakyagom ning banal na Espiritu manatili kay kayungan. At keka antimurin. Kapatad, king saguling katahimikan si Santala rin kay katang kasalanan, lalong-lalo na retang penandit megpaubaya tamo, king pamaglugod tamo, king kay katamong pamilya, king pamaglawe, king banal na pamilya diri Jose, Maria at Jesus, anting alimbawa ning metong nga komunidad. Iagkastang miyag na nagnaning kapanisyan, aminan po, King Diyos, ang mapamakallulu, at kaya kayo kapatad, imi kasala kong bina, king pamisip, pamangamano, ampon pamanyapat, king marok, at king pamagtamad kong gawa, king mayap, asukat ko sanang depat, kasalanan kong mabayat. Ulinitay panigapu ko, kang nuan na Mariang Kapilanman Virhen, karing sablang anghel ang pong banal, at kaya kayo kapatad, tingi panalangin niyo ko, king Diyos, aginuta mo.
Ing Diyos sa lubos mayupaya, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katamo sana king biye alanganggo. Amen. Ginoo, pakaluluan mo kami. Ginoo, pakaluluan mo kami. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginoo, Ginoo, pakaluluan mo kami. Ginoo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginoo, pakaluluan mo kami. Ginong Diyos, harining banwa, Diyos ipang mayupaya, sa samban, pasalamatan, parangalandakan, sa samban, pasalamatan, parangalandakan. Ligaya king Diyos, hinte ka matas kabanwang, kapayapan ka rin taon, kaya kaluguran. Ligaya king Diyos, hinte ka matas kabanwang, kapayapan ka rin taon, kaya kaluguran. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, pigkalubmeng pialimbawanan mi, ing banal na pamilya di Jesus, Maria at Jose. Atularan miya sana karing miyayaliwang kabanalan at king buklod ning lugod, amig-ari king pamilyano, baming pangayintuliran magkamit king ablas sa yalanganga, busal ning tulang mag-ari, king kakarinan mo banwa. Itiyaduan mi keko, O Diyos, king kapamilatan ng Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibiyayang pon magari kambe mo, king kami atunganing banal na Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning sira. Uling ing Ginu, burini ang igalang dering penganak ing tata, at ing katuliran na ning ima, kilalanan dararing anak na. Nino man ing gagalang king tata na, maglaring niya karing kasalanan na. Ing gagalang king ima na, antiyang titipon pibandya na. Nino man ing gagalang king tata na,
manaki iyang tula karing sariling anak na, at ding panalangin na maramdam lo. Magluid din biyenan in biyasang gumalang kang tatana, ating eba biyesu kalub kang imana, papakit yang kapamintuan king Ginoo. Susuywan na laring pengari na, antimo king Ginoo. Anak ko, lingapan min tatamu king ketuana, eme dirinan sukalalub king kekabaning biyeno. Ang giyang minani kaisipan, lingapan me pamurin, eme lalapastangan king kabayangnan mo at sikanan. Ulinging kalingapan mo kang tatamu, makalinguan. Nune magsilbing kapamayaran king kasalanan mo. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Nuan niya yung ninumang ating takot king Ginoo at tutuntun ka rin kautusana. Nuan niyo'y ninumang ating takot, King Ginoo, at tutuntun ka ring kautusana. Nuan niya yung ninumang ating takot king Ginoo at tutuntun ka rin kautusana. Mga biyayan niya king obra daring gamat mo, mitnuan ka at may pala. Nuan niya ing ninumang ating takot, King Ginoo, at tutuntun ka ring kautusana. Ingasaw mo, mga riyaking mubas sa mabungak, kilub ning pibale-bale mo. Dinganak mo, mga rilang suling olivos, makapadurot king lamesa mo. Nuan niya ing ninumang ating takot, King Ginoo, at tutuntun ka ring kautusana. Makanyan ning panwanan ning apanaligan, ing taong ating takot king Diyos. Ing ginuning siyon, bendisyonan na kasana. Kamtan mo sana ing kanawan ning Jerusalem, karing mabangal do ning biyemo. Nuan niya ing ninumang ating takot, King Ginoo, at tutuntun ka ring kautusana. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, king kapulungan karing Kolosas. Ikayong balen at tinangi ng Diyos, ding banal na at binang pakamalan. Inya sukat kayong migani, king lawas pusong kapaglunusan. King ganaka at king kapakumbaban, king kamong lub at kapibabatan. Mipapanupaya kayo, mipapamatawad kayo, kabod mo rin, at inyang paginakit king aliwa, ing nino paman. Mamatawad kayo, antimoing pamamatawad ning Ginoo kaya kayo. Babora deting piblas, bayo lang bukluran at ganap pikametungan, isulod yung lugod. Mag-ari sana ka ring pusuyo, ing kapayapan ng Kristo. Uling para kaniti, may ngayawos kayong misasan metong, antimong galame na ning metong mong katawan. Maging mapagpasalamat kayo sana kapilanman. Ingamano ng Kristo, labis-labis sanang mamali ka ring pusuyo. Mituturuanan kayo at miyusukan, kambening ganap akabyasnan. Kambening kapasalamatan, ang makasali ka ring pusuyo. Midalit kayo king Diyos, karing salmo at himnos at banal dalit. Kapilanman, kayo magsalita o gagawang nanuman, nunemo king lagyuning Ginong Jesus. Miyayampang kapasalamatan king Joseph pa, king kapamilatana. Ikayong babaeng talasawa, manusig kayo karing asawa yu. Uling ito, ing karapatan yung daptan, antimong makayagong king Ginoo. Ikayong lalaking talasawa, luguran nyo la at pakiutusan ding asawa yu, king mitmong yumo. Ikayong penganak, maging mapaminto kayo sana kapilanman, karing pengari yu. Uling iti, ing makatula king Ginoo. Pengaring lalaki, yula dirinan kaplaslob ding anak yu, poto minalalub. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos.
Magari sana karing puso yu, ing kapayapaan ng Kristo. Ingamano ng Kristo, labis-labis sanang mamali karing puso yu. Alleluia, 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 alleluia. Ingin manatili kay kayo, At keko antimurin. pamamasang iba't king maya pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keko o Ginu. Alang luwa, pupunta la Jerusalem ding pengari ng Jesus para king fiesta ning Paskwa. Kanitang labineng adwang banwa edad Jesus, sinubala Jerusalem at tinagon king fiesta antimo ing sadya. Kalabas daring aldo fiesta, inyang pauli na la. Ingan na kay Jesus, pepay lakwan niya Jerusalem. Dapot iti era kamalayan ding pengari, no? Balara kayabere ding aberang maglakad. Ikwarang may kapaglakad patingapon, bayo re agan na kang penintun karing kamaganak ampon kakilala raw. Inyang ere ikit, migbalik la Jerusalem, panintunande. Katlungaldo, ikit de kilubning templo, makalukluk yabusal da ring talaturu ding Hudyo, makiramdam ya karela at sakaya mangutang. Ding sablang may karamdam kaya, pigmulalande king talas na kaisipan at karing pakibat na. Mga pamulalala ring pengari na panakit da kayo. At himana nga na kayo. Anako, bakit makanyan ing depatan mo ke kami? Itatamo ampon ako, bigagan ng aking emunano king pamanintun mikeko. Dapat may kibat siya karela nga, no? Bakit penintun yu ko? E yuwari balo king sukat atiku king balenang ipako. Dapat era atalastas ing sinabi na karela. Tinukiyang migbalik Kambera karin Nazaret at meging mapamintuya karela. Imana sinimpana ing sabla king puso na. Jesus sinulong iya king edad, ampon king kabiasnan, babiyetula king Diyos, ampon karing tao. Iting mayap ng balita ni kakatang kaligtasan. Kapurian keko o Kristo. Ing mumunan ng Domingo kay batning Pasko, makaparikilya keng kapag masusyan ning piyesta ning Sagrada Pamilya di Jesus, Maria at Jose. At keng konteksto na ning Pasko, karintaya pigunaman ing piyesta na ning Sagrada Pamilya. Titimid ko anyang Pasko, December 24, ala ko pong PowerPoint ngayon. Pota malumo kayo. Ingamano mi katawan niyang tao. May kisaw siya keng kasaysaya na ning tao. Makanano yang may kisaw keng meto nga pamilya. Ing larawan ngeni, yapin ing pamilya. Jesus,
may kisawot siya keng metong lahi, Hudyo, pamilyang Hudyo. Pero, pamilya mo naman ning Diyos, no makanano ning teguyod ita. Laban tayo. Jesus metong yang Hudyo, at tutukiya ka rin tuntunan na ning pangahudyo. Makabilang iya keng relihiyon Judaismo. Na ano yung panahon nito, first century Judaism. Ing kebilangan na. At ining balayan na ini, at inyang sariling kasaysayan, at inyang sariling personalidad, may educate ya ing ginutamo ng Yesu Kristo anting Hudyo. Deng talaturu daring Hudyo at nga nang sasabi ng Ebanghelyo na deng talaturu ding Hudyo makiramdam niya. Dimdam ne ing amano na ning Diyos ing scriptures keng sinagoga. At inyang particular komunidad king Nazaret amalating baryo karinya meragul anting Hudyo. Po. So, ing mumuna ng pamilya nung aintindihan tayong ginutama ng Yesu Kristo, amanong bikatawan tao, at inyang partikular ha history, religion, lugal, neighborhood, community, at inyang partikular kamag-anak, kaluguran. Po. At karina aranasan ing lugod, Hudyo, karina aranasan ing may kargaya, may seseyo, pekiramdaman niya at pepakanande. So ini atin lang atin niya na metong katanda na Hudyo ya o ini banwa bumuntalak keng at lulapureng fiesta daring Hudyo at wala rin banggitan ko. Ining pintalan daring pamilya Jose Maria Jesus. Metong lang komunidad meglakbe papunta Jerusalem manibat Nazaret. Para keng piyesta na ning Paskwa. Banwa-banwaya po ito yung piyesta na ning Passover. Nanong gaganakanda ka rin, itang pangaligtas da, pamaglagpus da, Passover. Manibat king kamatayan, panpunta king kaligtasan da, anyang anguwa na la, ning Diyos manibat king pangayalipan da, Ehipto. Gaganakan data. Maulagaya keng kasaysayan dito. At ing piyesta na ning tabernakulo, pamigagan na kaya anyang atsula king disyerto, makasambala king apong Ginoo. Banwa gaganakan de ito. Anya, inga sabi tamo, king ginutamo ng Yesu Kristo, ing mumuna ng pamilya, deng Hudyo. Pero, kalupa tayo naman, augali, pangaparagul. Neng daragul, neng pengari po, sabi ko na, ing metong atakot da, daragul na ring anak da. At ustong daragul na ring anak da, deng anak, burida ilang malyari buri. Anyang seminarista ko, college ko po, teenager ko kanita. Patsemuli ko bale, siguro mga 2 times sa semester mo. Ima ko'y mumuna ng gawan, patse Domingo, plancha na itang sutana ko. Bahan kanita, mag-serve ko keng misa. Gustong gawa ng ima ko'y taek mag-serve. Paboreng keng dalan, no? Pero at munta king sakristi at mag-serve. Simba ko mo, ustong enepilan tiyang mako, ing sutana ko, kuanan ke, mag-serve ko. Kitang edad ay ito, keng edad teenager, burita mo, akakit ko naman po kareng high school. Kareng elementary hanggang grade 6, potang mumuntala rin pengari king eskwela, pag maragul dala rin pengari na makatayla. Pero pag high school na lo, enobisang pakaulo kareng pengari da, enobisang payan tabi, at potang college na lo, burida at chula keng kabarkadar. Makanya niya karanasan yung ginutamong Yesu Kristo.
me kiabeng pauli, pepay lakwan niya. Uling burina, yan ang ditak-ditak pakibalwane ing kayang identity, pakibalwane ing burinang gawan king bieno, at tunggal ditak i-formulate ne ing kayang vision, ing kayang mission, anting anak na ng Diyos. Pero iti, edaaintin dyan di Jose at Maria. Nga na, ot panin tunan nyo ko. Ay waribalo na kailangan kong gampanan ing pagawa na kanako ng iba. Bakit peninto nyo ko? Ay waribalo sukat atiku king balen ng iba ko? Tunggal ditak, anting meragul king pamilya ng Jose at Maria, pupunta niya naman kitang direksyon na nanong bori ng iba ko. Makanya ning sangkan pepalakwan niya at lungaldo, nepo, foreshadowing ini, king maging balamo mo conflict na ning ginutamong Jesucristo, tunggal ditak, king kayang misyon, ining keragulan ng Judaismo, i-criticize ni, pagsistine. Tunggal ditak kawani ya, king kayang pamilya. At tunggal ditak magporma yang bayo ng pamilya. Nano ito? Ing pamilya na ning Diyos. Nung baluya po itang titas nung ka rin tuturuin kinutama ng Yesu Kristo, dintang imano, at sinabi na rin disipulos na panto na anak ang mamo. Ninawaring ima ko, tatang ko, kapatid ko, lalaki ang pambabae, detang makiramdam king amano na ng Diyos at gagawan de. O iting pamilya ko. Ngini, mayayakit na ing ginutamong Yesu Kristo, buwan ing bayong pamilya. Ing pamilyang makiramdam king amano na ng Diyos. Pero, kay baddang may ginakit ning ima, no? At gewa mo kay kaming tatang ko hindi, may mentuya pa mo rin. Tinukuya pa mo ring minuli. Meragul yang mapaminto karelo, dinagul king edad ampong gabyasnan, babiyatula king Dios ampon karing tao. Ing sagrada pamilya, patibaya ni ing pamilyang tao, pero sukat neng iyuno ing pamilya na ning Dios. Ing sagrada po, ing banal, kailangan maging pari, kailangan maging madre. Ing sasabihan ng Pope Francis, nung nanoy ing bokasyon mo, nung nanoy ing kabilyan mo, pwede kang maging sagrada. Nung yuyunami, ingapong Ginoo. Ing panalangin tao po kaniting misa, ing sesentala rin kay katamong pamilya, mekad ining alimbawa dari Maria at Jose, ang Papa Jesus, alimbawa yang ining anak da, sinesede, pero pepabustan deng kilalanan ining anak da, ing misyon na ating ipa, at iyon na ing apong Ginoo. Karinya maging sagrada ing familia nung makanano yung ginutamong Yesu Kristo keng bien na at misyon na ing sentro na ing mumuna na yapin ng Diyos ipa ing kaburyanan ng Diyos ipa karinya maging sagrado ing kayang ministry o ing kayang mission. Talakad tao po ngeni at ipasyag tayo ing kakatamong kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Diyos, ipang lubos mayupaya, linalang king banwa ang ponyato, at kang Yesu Kristo ang anak ng bugtong nga ginutamo, pengagliking upaya ning banal na Espiritu, mibait kang nuan na Mariang Virhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king katlongaldo sinubli ang mebye, pepaytas sa banwa makaluklok wananing Diyos ipang lubos mayupaya,
Ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mo kum ka rin mabye ampon may nga mate. Sasalpantaya ko king banalay espiritu, king banal na kapulungan katolika, king pamis sa makding banal, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang mering mete, at king bea langanggo. Amen. Ing familyaning Nazaret, agiagana katamong makiwangis karing virtud ning kabanalan, ampon maya payasal arapaning Dios ampon tao. Kami niting mata sa yalimbawa, tsu arapan tamo, ipanigapu tamo king Ginoo, ing pakramdaman ala ring panalangin tamo, kaniting aldo ning familia. Ing pakibat tamo, Ginoo pakaluluan mo kami. Ulitan tayo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Para king pamilya ning banal na kapulungan, banmanyela tamong kagalangan ampon dignidad, karing sablang anak ning Dios, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Para king pamilya ning bansa, baning katuliran ding matwa ampon anak, mi panwalo ampon mi palsulungan la, para king kapayapan, ustisya ampon pami kakasundo, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Para karing pamilya tamo, bandetang makakawani ampon makalaot, karing pakamalan da king biye, makakit king pibale-bale, kambening kampulungan ning Diyos, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Para karing pamilyang misasalbag, bantang gapanda ing misusot ng pamamatawad ning Diyos, kanita makapakisandula at may balik la, king pamayutos dang masampat king lugod, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Para karing sablang mayang nabiye tamong kamag-anak, ampon kakaluguran, pati na ring sablang mayang nabiye. Ban mitipon na lang magtamasa king alanganggang tula, king pibale barera king banwa. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Oy pami king banwa, king pamipailalam ning anak mo kari Maria at Jose, pepabanalan ni ing biening familia karin Nazaret. Ngening darawon mila ring panalangin mi, saupan mo kaming makatuki, king alimbawa ng Jesus, ang mabibiye ampon magari, manggaman king alangangga. Amen. Hingga
Panalangin kayo kapatad, baning kaya kayot ka na akong daon matanggap ya, arapaning Diyos ipang mayupayang tutu. Tanggapanin sana ning Ginoo iting daon karinggamat mo, king kapuri ang poni kaligaya ning lagyuna, king kasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O Diyos, ay pami daraon mi kaya kayiting sakripisyong kapamayaran karing kasalanan mi, ing pamamilatanan ning Virhen ay induning Diyos, ampon ing nuana San Jose, apakyabutan da sana kapilanman, ing grasya, ampon kapayapan, para karing pamilyami. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ing ginumanatili kay kayo, At keka ang timurin, yat nayoring pusoyo, makayat na nalaking Ginoo. pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat ampon makakabos, ing purian ampon pasalamatan daka, kapilanman ampon nukarin man, o Ginoo, banalay pa, Diyos sa malugod ampon maganaka, king kapamilatan ng Kristong ginumi, king pamagmasusi mi kaniting banal la misteryo, paniwalan mi, king pepakilalan na ing mayayaki ta kadiosan, inyang kimkuma na ing mayayakit ming pangatao, antimurin, iya amibait bayu pa king sablang panahon, migmulayang pepa sakop king mispong panahon, ban king pangatao na, isublina king genapan ing sablang melalang, at ausaneng magbalik lalam ning pamagari mo, ing taong dinayo na keka king ning kasalanan. Inyangeni kambering sablang anghel, pupurian ampon pasalamatan daka, king mayubong pamagmasusi at ngamingan pupuri. Banal, banal, banal ka o Ginoo, lipuyaing banwa, lipuyaing yato, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas kataasan. Hosana, Hosana, king kakatas kataasan. Nuanyai taratang, king lagyunan ni Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas kataasan. Hosana, Hosana, king kakatas kataasan. Ikapining banaloy pa, ikaing sibol ning sablang kabanalan, ulinitay panigapumi, itugtug meng espiritu mo, antimoing titi pang ambun kareting ayin mi, ban pabanalan ala at para kay kami, gawa na lang katawan ng pondaya ning ginuming Yesu Kristo. At atandanan mi po, kanitang benging mi panganyayayo, at bayo na kusang lubdinaw ng biyena king pamaylasa ampon kamatayan na, kinwaning tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, piraso ne ing tinape, dinwang na iti karing disipulo ng ano, kuanan iti ikayungan at mangan kayo kaniti, uling iti ing katawan ko, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't ningapunan, kinuwaning kalis, pasibayo pe pasalamatan nakat pinuri, dinwang niti kaning disipulo na nga na, kuanan iti ikayungan at minum kayo kaniti, uling iti ing kalis ning daya ako, ing daya ning bayo ampon alanganggang tipan, ami bubo para kay kayo ampon para karing sablang tao, ban kanita mi patawaran laring kasalanan.
Daptan nyo iti, king pamigagan na kayo kanako. Ipasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Kristo dintang niya at datang niya pa, in Birhen Maria, ibait niya. I Kristo dintang niya at datang niya pa, Alleluia, Amen, Alleluia. Inyangin ng gaganakan mi o mapamakalulungi pa ikamatayan ang poning pangasubli ng mebye, daraon mi kaya kayiting tinapya ng biye ang poning kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan keko, ing pepalyarian mo kaming matampang tala kadarapan mo ang pon sumuyo keko. Ikamingan sanang misulusulo, king katawan ng pondaya ng Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me oy pa ing banala kapulungan mo ang makalaganap king meto yato, ban mi ganap piya king lugod kamben ng Francisco ing Papa mi at Florentino ing Obispo mi, ding sablang pari ang pondiakono at ding sablang susuyo king banal a kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad mi aminuna ng pepaynawa king pihong kapanayan ning pangasubling mebye, idalamula at ding sablang mayangon na biye, king pakalulo mo ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king biye alanganggo. Ban kambening no na Virhen Maria induning Dios, kambenang San Jose ng esposo no, kambering no na apostol at kambering sablang banal ami biye-biye kalugod-lugod keko, king keka mandaring panahon, apuryan ampon apaligayan da kasana, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatano, kambena ampon kayo, kagum ning banal na Espiritu, sablang paranggal ampon ligaya keka o Diyos si panglubos mayupaya, manggaman king alangangga. Ngini ang timeto nga pamilyana ng Diyos, mausta mo kaya karing amanong tiro na kaya katamo ng Ginoo. Datang
Ikabos mo kami king sablang Morokoy, pa malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupaning pakalulo mo, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan, king sablang kaligaligan, kabang panayan ang pagsadyan mi, ing panyatang ng mitmong ligaya ning talapangabos mi, Yesu Kristo. Uling kaing kayarian, ating kayong payan, ating ligayang manggaman, kinalangan O Diyos, ay paming ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mula sana babalik dan ning kasalanan mi, no na ing pansinan mo ing kasalpangtayanan ning banal na kapulungan mo, at pamayapan ang pon pisan metungan me agpangking kaburian mo. Ikang mabibiyan pon magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ing ginumantabe sa kapilan man kaya kayo. At keka antimurin. Ipagit na mong ining mikakametong tamok king kapayapan. Cordero ning Diyos, amilalakon, ikasalanan inyatong. Pakaluluan mo kami. Cordero ning Diyos, amilalakon, ikasalanan inyatong. Cordero ning Diyos, amilalakon, ikasalanan inyatong. Ibiye mo kay kami, ikapayapan. Ibiye mo kay kami, ikapayapan. Ibiye mo kay kami, ikapayapan. Yung kordero ng Diyos, yung milalakok king kasalanan ng yato, mapalad laring mayayaos para makisulo king apuna na ning Ginoo. Ginoo, kumatampang tanggap keka. Dapat nagkesme nga mano mo at kumayap na ako. Dapat ning spiritual a pamakinabang. Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan na sakramento. Kaluguran da ko, may git king sablang bage, at pagnasan ko, ing tanggapan da ko. Dapat pauli na ningening pinandit, era ka atanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual kay ning puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at suka ka rin. At pakisan metong kayong lubusan ning sarili ko keka. Emo paing tulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen.
Si Claude Tamo po. Panalangin para king halalan. Manalangin tamo, banking daratang a pambansa, ampon panlo kalahalalan. Ing tunay a magari, yaing kaburyaning Diyos, amamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamo pong ipanalangin, iligtas mo kami Ginu, ulitan tayo po. King pamamilit, pamamatakot, karahasan, ampon terorismo. King pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaluktot king katutuan. King pamagsuhol, kasakiman, ampon sabuatan, ban makapamirayit. King kayalang malit, king pamaglinlang, ampon makitid apan lalawe. King pamagbanta, pamanakot, ampon kapanyiran na pamangamano. Abe-abe tamo pong ipanalangin, pakiramdaman mo kami, Ginu, ulitan tayo po. Baning konsensyami, yaing gawan tune tuntunan. Baning kaya panding kekaldan, ing mangibabo aparasan. Baning dignidad ning tao, yaing palaging galangan. Banding maluka, ampon may na, ilaring migit miyo ng mitutukan. Baning pamanyese, king kalikasan, aliya milako pansin. Baning pamisan metong, yaing mamye dalan, king daklat ning kapayapan, ampong katimawan. Baning banalatakot, king Diyos, at lugod kalupang tao, ing maging tuntunan do, ring magnasang manungkulan king gobyerno. Manalangin tamo, itamongan po. Pasul ning kaladwami, ampon talapagligtas ning meto sikluban. Ing politika, yaing pigkalog mo kaya kami. Metong nga panagkat, ban sumuyo, karing sabla, ampon dagol king kabanalan. Antabayanan mo ing politika, king bansami, antimo ing pamanantabe mo kaya kami. Manano na sanang ing pamanantabe mi king politika, para karing botante ampon kandidato, mamye parangal king malalagyo mo, at makasaok ban sumulong kami king kabanalan, manggaman king alangangga. Amen. Manalangin tamo. O mapamakalulong iba, ipagkalumusan na kaya kaming mesese ngeni king maligayang sakramento, ing atok yan mi ing alimbawa ning banala familia ri Jesus, Maria at Jose, ban kaibat ning kasakitan mi king bieket king yatu, pangayintuliran ming miyagom karelo, king bie alanganga. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Malagwa mo pong report, deng total alinob cash para king munting tahanan ng Nazareth, 98,000 lapu. 98,000. Ing katamong total mass collection anyang December 24, alas 8 ning bengi, 63,706. So buuan tano pong 70,000 kumatamo ka rin katamong pondo. Para keng piesto, itang pledge 100,000 meging donasyone, uling binyena no rin itang meg-pledge, detang 100,000. So, in total cash donation so far, as of today, 120,000 plus $500. Emila pa po papalit detang $500. Manintun kaya pa pong papalit. So, nung buriyo pong palitan nyo pong 70 balang metong $1. Bay, burita. At yun akong $1, may kapag-donate ko pa. Mamiro ko mo po, pero papalit tala po kayong bangko. Kita mo po, siklod tayo pa si Bayo.
Prayer to Our Lady of Lourdes, itamungan po. Ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, Health of the sick, Refuge of sinners, Comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come therefore with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Talagat kayo po. Ingino manatili ake kayo. At keka antimurin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutu, ing ipating anak, ating Espiritu Santo, Amen. ing misa mayarine, umeko aking kapayapan. Salamat, King Diyos. Salamat, salamat, O Ginoo. Salamat, King Diwaning Pasko. Salamat, O Ginoo. Salamat po, karing masayang dali, ing kantang mamalita, ing kayapan mo. Salamat, salamat kay kayo. Salamat king kule digdagyo. King yubot lekwana, king Pasko. Salamat kay kayo. King uliusin lang, masalaing Pasko. Kasanti tatangalan ing paligid. Kanyaman pakiramdaman, Sonis Pasko. Kanyaman pakiramdaman, ing puso ko. Huling at siyo kayo, ganap na ing beko. Salamat. Sobrang anak ng Diyos, nagsukayo kintula, uling bibait ya, Jesus. Manalangin kamo, pasalamat kingipa, salamat bumibait ya, Jesus. Paskul king barangle, magpaskul ka rin tupa, karela pepakit ya, ing anghel na ningginu, et kayo tatakot, masaya'y malita ko, bibait ya, ngening bengi, ing talapa
Jesus. Munta kayo ka rin, tanda ka ni Piyay ni Bingot, makakera, makabalot king lampi, king syudad ng David, karing king Bethlehem, sulong munta na kayo, dalawan niya inginu. Sablang anak ng Diyos, tukso kayo kintula, uling ibait siya, Jesus, manalangin tamo, pasalamat kinipa, salamat umibait siya, Jesus. O banalay pa, pusong init mong saya, sinagya, tingeni, intalanin bayang be, karisab lang tao, karisab lang nilangan, magaling hayapan, magaling tuliran. Sablang anak ng Diyos, nagsukayo tingkula, huling ibait siya, Jesus. Manalangin tamo, pasalamat kinipa, salamat umibait siya, Jesus. Salamat umibait siya, Jesus. Salamat o Ginoo, salamat king diwaning Pasko. Salamat o Ginoo, salamat po, karing masayang dalit, ting kantang mapalita, king kayapan mo.